Başladık. Doğan kaymaktayız arkadaşlar. Saf süt kaymağı döküyoruz değil mi Evet. üzerine? Katkı maddesi olmayan, saf, doğal. İçinde herhangi başka bir şey yok. Günlük yapılıyor, aynı gün bitiyor tatlı için. Kaymakları da günlük yapıyoruz. Tabii ki tatlıyla beraber. Sana özel ayrı bir tepsi yapsın. Bu tepsi bize anca yeter. Biz dışarıda yapardık. Güzel bir ışıkta.